Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op Platt op de Niederlande. Ja, leve Lüüd, ik hebb mi doch entsloten, hier mal en beten sülvst to dreschen. Ik bün dor ja mit den Hölper anfangen, aver irgendwie wull dat mit de Offohrer nich so richtig. Un nu bün ik hier sülvst en beten togange. Ik hebb, jo, wo lang bün ik nu noch togange? Annerthalf Stünnen bün ik togange. Bün ik bold mit dör. 47.000 Öcken sünd dorbi rutkamen bit jetzt. He is jüst ünnerwegens, he laadt foort weer of. Ja, sünst is ganz vernünftig, ne? Wat gifft Nee'es? Ik hebb denn hier de ne'e Courseplay jetzt, de ok ja verdichten kann. Hebb aver noch nich utprobeert. Dat kummt noch. Oh, dat gifft veel Geld. Oh, de Pries fallt immer wieder, ne? 54.444. Aha, 7.000 hebb ik noch kregen. Jüst för, pro Hänger kann man reken, fallt dat 200 Öcken. Ja, so is dat mit leve Geld, ne? Mutt dor wat för doon, aver ik bruuk Geld. Nützt nix. Ik wull mi endlich ok mal en beten Melkveh kopen. Dat ik hier mindestens en beten mal wat togange krieg hier. Aver dor mutt ik mal kieken, woveel ik mi koop un wann. Eerstmal will ik dat hier allens ofeernten un verkopen. Un denn mal kieken, woveel Kaih hier drin sünd. Ik bün ja mal gespannt, de süllt sik ok ja sülvst vermehren. Jo, jo. Ach, Offohren is weer dor. Also dat Offohren, dat löppt ja super, ne? Dor gifft dat ja nix. Dat brummt man so. Ik heff al seggt, mit Spretten, dat passt ok. Dat is ok so, as wenn dat utrekent is. Woveel bruukt man för de Ernte? As bi 'n Flugsimulator. So. Beten Gas geven hier. Offohrer, kumm du mal hier, kannst ok beten. Offohrer hett keen Lust, de kummt gor nich. Nee. Denn klei ik mi an'n Moors. Oh doch, he kummt doch. Wat ik faststellt hebb, de Offohrer reageert nich, wenn man hum röppt, wenn de nich op en Slag steiht. Wenn de to'n Bispeel Stück op Straat steiht, is doon. Dorüm hool ik jetzt ok immer 'n Stück vörher an. Wenn de denn naher wieder fohrt, fohrt de nich op de Straat. Denn is nämlich doon. Dat kann ik gor nich of. Aver ik kann jo dat woll mal wiesen. De fohrt nämlich foort en Stück liekut un denn steiht de op de Straat. Aver jetzt is de Boom dor inpackt. Na ja, nu kann ik wiesen, dat funktioneert jetzt nich. So, he is fertig. He fohrt nämlich foort en Stück na vörn. Doch weer Tempomat. Ik bün beten fuul hier. Jetzt fohrt he weer vör un denn steiht he foort op de Straat. Heff ik jüst en poor Mal hatt un denn kummt he nich. Denn weigert he sik stramm. So, mal kieken, steiht op de Straat? Ja. Jo, wenn man hum jetzt röppt. Oh weh, he kummt jetzt. Denn krieg ik ene gebullert. Nu kummt de ok noch. Nee, dat hett vörhen de ganze Tiet nich doon. Immer wenn de op de Straat stunn, ah, will man mal wat wiesen un denn. Op sien Personal kannst di nich verlaten, dat kannst vergeten. Aver echt. Undankbaret Volk. Sull eenmal Hauptdarsteller in de Episode worrn, wat weet dat al, ja. Un denn harr ik keen Lust. Jetzt fohrt he mi achtern in de Hege. De is jacht över de Straat un in de Büske. Kann ik dor wat utwöhlen. Nee, blifft vör de Straat stahn. Ok goot. 34 Liter hebb ik noch. Reckt noch jüst för 'ne Stünn, wa? Ok Schnurzpiep, hier kummt de Affohrer sowieso nich, also kann ik ok immer mitten dörfohren. Wenn ik dissen Deel optekent hebb, denn mutt ik eerst mal buten, dat warrt duuster. Miene Piepmetze, de bruukt noch wat to freten. As meutern de hier glieks ok weer rum. Ja. Ha. Alle kregen. Dat was en Slag, ik segg et di. Un dat nächste sünd denn Sünnenblömen. Glööv ik. Ups. Nu blifft een stahn. Schiete. Dat is nu scheef gahn. Oh ja, un bevör ik mit de Sünnenblömen anfang, kummt mi doch noch 'ne Idee, wat ik ok noch wull. So. Dat warrt. Affohrer ropen. Dat klappt ok noch. Sehe un muss helpen. Hallo. Oh, moin, dor büst du ja. Kumm her, Olle. Ach, wacht, ik kumm na di. Wenn du aver bi'n Verkehr faststeken deist. Jo. So, wegschicken. Un he is ünnerwegs. Un ik mutt sehn, dat ik Sprit krieg. GPS utmaken. Mien Hänger, mien Tankwagen heff ik domals ja verköfft, ne, ja. Ja, mutt ik doch jetzt so. Mutt ik na'n Hoff henfohren. Aver ik glööv, dat do ik mal ohne jo. Oh, hier den Kollegen will ik even vörbilaten. Of he so woll vörbikummt? Mit Gegenverkehr is hier nich to reken. Kummt he nu oder kummt he nich? Ja, un wenn ji nu weten wüllt, of dat wiedergeiht un wie dat wiedergeiht, denn würr ik mal seggen, kiekt jo doch den nächsten Deel an, ne? Ik wünsch jo wat, nu heff ik mi op Grund sett. Bit denn. Oh Gott, ik sitt op de Leitplanke. Oh. Bit denn. Winke.